Tlang hi kan khuahlun hi bolai a si ruangah hin zei hmun lei hmanh in ti lak khawh a si lo ruangah le ti hi kan har tuk ruangah khuapi te hnatlaknak in le Thantlang Hakha khuami a ummi hna ceihmainak hnatlaknak in hika hin ti lak khawh sila cun Pi Thawng Su le mah ci zong hi sila ti kha si tikah kha pahnih komh khan hika hmun ah kan von i ṭhialnak ruang si. Le kha khakha kum 2012 kum khan khuapi te hnatlaknak biachahnak cu a si le a kum vui 13 kum khan U Biak Lian nih sakhram a thok le mah cun 14 15 khin cun anmah zong 14 khan mah an um le 15 pin khan cun biatak tein kan van i ṭhialnak hi si le atu hi dawng 70 le 80 karlak hrawng kan si hi le khuahlun ah hin hin 30 fai an tang la mah kha te khan ṭhial kan i timhlamh ning le kan i ṭhial ning cu si le santlaih lo kan ti cu atu a tangmi zong khi an duh lo hranpa zong si loin harsat ruang an i ṭhial khawh lo hi si hin kan i hmuh le tlawmpal hi nu kum li nga hin cun kan i ṭhial thlu te ko la ti hi ruahnak kan nei. Le hika kan von i ṭhial hnu ah hin sianginn tangli sianginn te kan nei. Sizung hi a khuai in kan nei. Mah cun sianginn belte hi cawngsa pahnih te lawng kan nei le sa kan tlamtling lo ngai. Cun kha lio he pehtlai in sianginn ah khan muluan kan seuh lio si le nan hmuh ko la cu hi kan ti le kan hna va ngam ngai le kan zeidak kan lawh thai te la. Mah cucu sianginn lei ah cun mah cucu si le cun kan sianginn he tu hi kan i tlum lo tuk ruangah hin KG sianginn he tu he anmah private in sak ṭhan kan ot cuahmah lio si. Le sianginn lei cu mah cu vial cu sisala vei he tu he biaknak lei ah hin bu thum kan um Baptist le UPC le Sabbath he kan um hna le Baptist tu hi biakinn an nei le kannih UPC hi kan sak cuahmah lio si le a liangtang tiang lawng hi va mai chong rih. Sabbath hi biakinn nei lo si tak Sabbath hi nei lo si. An thingrua cu an i chuah ve. Sa kho le ke ko lo. Ka khuathar ah hin UPC hi inn 60 reng lo deuh kan si. Sabbath hi inn riat inn kua hrawng an si. Cun Baptist hi inn riat inn kua bak an si. Cu vial cun number hi 200 hrawnghrang kan si ko hi UPC hi. A dang hi kan zate hin 250 60 hrawng kan si tikah hin a dang hi Khrihfabu dang an si. Lu hmuh zia ahcun atu lio ahcun kan ṭhat lio te si. Khual tlunkal le kan upa le Khrihfa bu an tun paoh ah hin hmunkhat te ah Pathian thangṭhatnak zong kan nei ṭi peng ko. Kan nih khua hi kan pawcawmnak a biapi bik cu tlanglo i ai cawmmi kan si. Le tlanglo ahcun mah thak hna kan hei tuh chih tawn le mah cuticun kan khuasak ning siseh atu hi tawrawl ci hi tlawmpal tuh kan i ot hna si. Le a ci zong cu a man a har le tam zong kan tuh kho hna lo hi. Ci kan i zeh kho hna lo le. Kan pawcawmnak ah hin tlanglo lawng peng cu kan pawcawmnak cu si ko nain vei leikuang ṭha tukmi hi hmun nga hrawng ah hin kan nei le a lam a ṭhat lo ruangah kan thuang kho hna lo le mah cucu a chak cem ah hrio a chuak kan timi hi lei lei tuah sa in ṭin thong li nga hrawng chuak sami um le macu thlang ah cun khupsang nel le lotharawn le raciah nel le va-inn nel a timi hi ekah ca reng lo hrawng he um le mah cucu a lam a um lo ruangah kan tuah kho hna lo. Mah cun ti ruah ahcun kan hong kan ti le atu ah kan khuachung te hin ti tlawmpal te um le mah cu tha hlim lo ngai in kan lak le. cozah lei nahṭah le lei in a van kan bawmh le ciriang lei ti kan lak piak le nikhat tling lo te khi a hung tla le mah cun ai rawk thai. Cun UN Habitat lei a kan bawmh le tlamtling thai hoi lo. Mah cun um le tu hi ti lo ping tha hlim lo ngai in ramlak hna ti than in kan um rih. Mah kha si le siauh cu kan siauh lio le zeimah kan lawh ṭhan te hnga. Kan ti atu kan hmanmi ti hi hika khua kan hon i ṭhial in kan khuami zuet ummi hna nih a van kan lakpiakmi si le a ti zong a tlawm, zilawngkan zong hmete simi si le mah khan kan i tha ti lo le cozah kan tlun tikah Nahtala nih a van kan lakpiak le zilawngkan ah Nikhat hmanh tling lo khi a hung tla luklak le pin kha cu chuak thai ti lo. Mah kha kan ngol piak, ngol thai. Mah cucun hmun dang ah UN Habitat lei nih khan van kan lak piak ṭhan le pek chiat tuk ruangah a phat kho hrimhrim lo. Tutiang an vaivuan veve. Le tu hi ti lei ah piahtana ngai har ngai an har ngai hna. Khua hi party lei ah hin NLD party le Cenkhanji le CNP tihin party pathum kan um le NLD hi a tam deuh cem cu an si. Le atu keimah zong hi NLD lei party khawngsawng cu ka si. Le a zeiti hei soisel zong si loin party lei cun khua caah ṭhatchonak lei cu pakhat khat hmanh cu tuahpiak cu um lo rih a. Tu hi travel tung hi kan herh cemmi si. Thau ah le Rubuk ah hin a um le mah cu nih cun khua te hin a kan pekmi si le tlang nih a kan phenh tuk le vei kan hmang kho bak lo khi si. Telenor le MP3 le Airtel hi dak te he van ngah bantuk khi um tawn a lo ṭhan lengmang. Le macu pinah sizung hi anmah umnak ding timi hi a cim le innleng lei hi mah cu tu tiang remh khawh lo a si. Le samah hi pakhat te si ko. Kan chambau ngai le ka van nolh ko rih la tu hi siangngakchia hi sawm reng lo an si le mah hin sa pahnih lawng bak kan nei le mah cucun kan khuaching chan cun Lai cachim cawng sa hna zong hin nei an lak piak hna le tu tiang rih cun nei lo ah kan cang fawn le za cu chambau ngai. Bawlung kun zong he atu kan nei rih lo. Bawda hna zong he Cawngsa te umnak hna zong he kan tlam a tling lo ngai le mei hna zong he kan cozah lei hna hin van kan bawm kho hna selaw ti hi nu le pa nih hin kan ruah cuahmah lio a si. Ha, keimah ka min cu U Tluang Thang ka si. Le Rungtlang khua ah Zazaka Phoiun zong a rak ṭuan balmi ka si. Atu zong ah Khrihfa lei zong rianṭuantu pakhat zong ka si. Cu ah khua caah a herh tiah ka duh vemi cu Henry Van Ṭhio nih nainganzi rak tuah lio ah khan hi sizung tlangpi hi he sizung si i sizung tlangpi hi lampi nih hel seh tiah a rak simanking mi kha vuanci van ṭuan i a rak tlun ṭhan tikah mi pakhat pa kan donnak hmun a hal tikah cun hika tlang hi a hel maw lampi nih a ti tikah a hel ko a pem ko a ti sual i cucu nihin ni tiang usa pek lo kan si. Hi sizung tlangpi hi lampi nih a hel khawhnak hnga ding caah cucu atu kan cozah nih hma na kan lakpiak awk ah kan duh ngaingai mi si. Le atu ah Chinland Port lei in a rak tungmi cung zong lawmhnak tampi kan nei i Chinland Port an rak tlun lio caan ah hihi kan van chim duh ta mi si. Mah hihi 32. Khat lei teh. 28. Hi Hakha nak pe a ding deuh le hi. Ai thom te kan cawk ko. I ya mi nan i ya mi zong sa mi he tho lo te i ya mi nan thot thot the. Nai kawl pawl zawt nih kan cawk mi kha cu a thot lo ve ning a fang hi cu. Ar kan that lo an si ve ko.